Halo semuanya, selamat datang di Juna Motovlog HD. Ya, seperti kalian lihat di depan Anda ada sebuah paket ya. Soalnya ini tadi paketnya dibuka sama orang rumah dan saya juga baru pulang ini sekitaran di jam 3 lewat, sampai jam 4 lah. Ini juga hujan-hujanan. Ya, gini deh, kita langsung aja lihat detailnya aja ya. Let's go. Jadi ini tadi udah dibuka sama orang rumah. Ya, ini ada surat. Sambil ini jadi adalah sebuah keyboard dari Ventex ya. Ini Fitster K611. Ini versi turnamen ya, turnamen editionnya gaming keyboard. Ini barang dari Ventex lagi, 87 case, metal body, 19K anti ghosting. Ini keyboardnya sudah full RGB katanya. Terus di sini tulisannya double in attraction. Sampingnya ada tulisan Ventex. Belakangnya seperti ini. Speknya ya, Eurospec, kalian bisa lihat sendiri. Oke, ini bahasanya Inggris. Di sini tulisannya 87 case, 160 cm kabel, 19 anti ghosting, metal body, 3 mode, double induction, media, W-lock. W-lock itu jadi seperti kayak Windows untuk ngelock ya. Nah, ini kayak gini. Sisi atasnya tulisannya speaker K611 turnamen edition gaming keyboard, sampingnya Ventex ya. Langsung kita buka aja. Kita ambil keyboardnya, ini kita singkirkan. Keyboardnya ini cukup berat ya. Nih, keyboard ini berat banget. Keyboardnya sangat berat. Dia itu slim sih, bentuknya slim ya, sangat slim, enak digunakan. Ini tulisan Ventex K611, model kayak gini. Kabel ini kayak gini nih, USB. Kayaknya sih ini bukan gold, ini masih silver. Kalau yang gold katanya lebih bagus lagi. Oh ya, ini kabel ini kayak udah kayak tali sepatu tuh ya, bentuknya. Tulisannya Ventex speaker K611 ya, modelnya slim gini. Ayo kita langsung saja coba di PC gaming. Let's go. Ya, sekarang kita berada di komputer. Ini yang aku pakai ini Ventex K710. Sekarang kita mau ganti yang sama ini. Oke. Langsung saja kita copotin dulu sebentar. Ya, keyboardnya sudah saya copot yang tadi, kita ganti yang model ini. Ya, kita copot dulu model ini. Apa namanya, yang di sini kayak kawat-kawat gitu deh, kita copot. Kabel itu panjang banget udah ya. Kabel jangan sampai kelilit kayak gini. Lagunya nggak tahu sih itu kena copyright apa enggak, silahkan komen di bawah ya, kalian tahu. Yuk kita colok aja langsung. Jadi keyboardnya itu warnanya seperti ini. Ini untuk ganti warna sih kayaknya aku kurang tahu ya. Soalnya aku pertama kali menggunakan keyboard 611. Nah, di sini seperti biasa keyboard lain dia tekan Fn untuk mengurangi cahaya ya. Tuh cahayanya agak meredup, agak ini mati
ya, meredup dikit. Nah, agak terang dikit, lebih terang lagi. Jadi begini bentuk keyboardnya. Ini di sini seperti kayak untuk penggunaan game biar lebih enak untuk pengguna Anda kayak gamer gitu. Ini seperti ini. Bentuknya slim ya. Warnanya juga, warnanya tuh cantik kan. Aku nggak tahu nih, kan bisa diganti-ganti warnanya, jadi aku belum tahu banget. Ntar aku akan buatkan video keduanya jika udah tahu cara ganti warnanya ini. Kalau kalian ada yang tahu silahkan komen yang pengguna keyboard Kan 611 ya. Ya sekian aja review dari saya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Saya Juna. Mohon maaf kalau ada kesalahan kata. Saya pamit. Bye.